Jauh-jauh tu sa kajam-jaman nama kai tinana sulivat. Saka tu sa kajam-jaman auruca supui na kai nuat semas. Imazai tua ipisio. Imazai tua rima kayan. Imazai tua dusa puru katu dusa karan. Patu tira puru katu tiro karan.以佛所书5章22节到33节。Timun a vavayayan ki parahingu tuanu skel a maru nu ki parahin tuata marairai ayatwa au alai na masang kaki raingan nua vavayan anamaya tai kirisitu a namasang kaki raingan nua kiokai saka kaki elingan najwa namasang kina cawa-cawan a kiokai timun a vavayayan ulamuna ngaki parairai tuanu skel tuanu kemudamu-danga anamaya tua kiokai a ki parairai tai kirisitu timun a ala-alai kilivakan anu skel anamaya tai kirisitu ana kilivak tua kiokai sa pasirvan a macai a masang kiokai a siniaya tua zua uri semingki tua kiokai apakah tua kai ni maju katua sini rau-rau a zalum tua sika masam parawacan saka ngwa anga na macingki anga sa nekaanga no si puapual nekaanga no ilang katwa orangutan kata namanya tua zua sa pagagawan teh madu namaya uta timun a ala-alai kilivakan anu skel a paru no kina cawa-cawan a alai no na kilivak tua skel masa na kilivak a kimaju ayatwa nekana no cau-cau a na semam viril tua kina cawa-cawan ni maju kipa uji-uji kipa kilivak a kimaju sakamaya a namaya tua kinudan ni kirisitu tua kiokai au pai Titen na masang kina cawa-cawan iten ni kirisitu manasika au alai uri kitu kuda tua matalalak sa kitewel katua skel a babayan saka azwa madusa masan itanga a kina cawa-cawan haya kai ito sisyo ay chua kai na pakelang tua sinam pajangara rabaca sini zazazao a turu lakwa kimnem akan tu di kirsitu katwa kiokai a siayaya au timun atara macicicidilan kilivakan a no skel a babayan a paro timun au timun a pavayayan paalayo anu skel a ualai aichu kai no semas satu soa kajam-jaman a sini pupatarban婚姻新观与耶稣一起谈爱情一书的见习文学道婚姻最大的目的其实便是预表神爱世人丈夫爱妻子如同基督爱教会的终极真理完成这样的亲密关系更是宇宙间的奥秘保罗以基督与教会之间的关系教导信徒夫妻结合的相处之道是彼此顺服互相敬重与彼此相爱婚姻就如献身侍奉一样是一条不容易的路
但是当基督与教会的美好关系能成为婚姻的典范，就能让现今对婚姻感到失望和恐惧的人们重新有了盼望和遵循之道，因为耶稣基督已经用他本身做了最佳典范。Sina tu suaka zaman-zaman. Satu suaka zaman-zaman asin apuro akai imazai tua. Tiura puru katu dusa karan, baju tiura puru katu tiro akaran. Ai chua kai na pakalang tua sinan pajanga la rabaca sini zazaza au tua turu. Lakwa kinamnam akan tuti kirisitu katua kiokai asia yaya. Au timu na tara macicidilan. Kilivakan na nutskel a babayan a paru timu. Au timu na babayabayan paalayo a nutskel a alay. Ay chukay no at samad. Saka titin latinana kimadu a kichinki jayaw. Latinana kambalan to manasinipada zakat no at samad. Latinana makakilibalibag, latinana makapaalay, nuna matazwa manaroy na malungwa, na machinki, na makaparain to at samas, ay chua minaraskilan, ayaya pasamaraw, ay chua sinipasamaraw, asinipo patarwan tayaw, aroy na maya tiyena, namasanita la tavarong atakinman. Ayatoa ay siya kitsasaban ni Kirisitu tayaw. Iten namasang kinyasasaban iten ni Kirisitu. Ayaya pasamaraw tanutin. Saka latina na kamalang, latina na pasuso. Tuama na sinipaza saka to sa kadyaman-dyaman. Ayaka na pasamaraw apo pitsuri tanutin na mapaulat. Satu处asilipakinum那么单间，在我的生活、工作、家庭、婚姻、心理各方面，是否曾经历耶稣基督的拯救，而得到释放与自由？是那都做个zaman-zaman，而家几个路因啊kinum nem，了家个马路kinum nem，这个开努力。亲爱的主耶稣。我们将每一个人的婚姻、家庭、亲子关系和生活都交托在你的手里。我们愿意在一切事上学习你的样式，并从中体验你对我们的爱。Rokilivakan nyakama ay choy katsawan ama pulatanga namarskel akinat samakalan makaalak ay chuang kinikatsawan sekatsu orunya sipa parang tanusun orunya makaya namanana kiparay saka kitswar to amanaso kinigudan imazay katsawan orunya makaya manana kinimnem to amanaso kilibag sa kamali-mali laso si nikilibag laso si pakjang aso lemakab imazay to sekatsu imazay to sensengan imazay to kinatsmakalan imazay to marskatsikal imazay to niya babag penulatanga niya si paparang tanusun ayakan na inuli niya kipaparangat pagkatasungadan di Yesu Kristo. Amen. Mali-mali ito sa kadyaman-daman na makaiti na mises lang sumupo kilaro ito akay no at samas latina na takamalang tamaralway tamanavarong akinman no at samas saka latya pinasuso ayaka na pasamaraw saka mali-mali latina na suliva tu suatya ini adaban latya pingan